En lot nou bilten an Kreol, ozordi Merkredi le 27 Desanm. Bonswar e byenveni. E nou zet en regar dan nou bann gran tit sa bilten. Prezidan Danny Faure in siny prozedlwa pour Bidze 2018 apremidi, ki fer ki sa prozedlwa i aprezan legal. Labank Santral in mentenir sa menm pozisyon lo polisi moneter pour sa premye 3 mwan lannen prosenn, kot i pa pe met larzan an plis dan sistenm e pa pe ni menm retire. Lantrepriz piblik ki tonm anba Konstitisyon ki sirvey bann lantrepriz piblik pou bezwen fourni sa bann komisyon avek lenformasyon neseser. Vot i ankor pe konte swivan eleksyon prezidansyel ki'n fer yer Liberya e Komisyon Elektoral in dir ki rezilta pou anonse nek Vandredi. Nouvel an detay aprezan, dan en kominike lapolis, en koksis imen in ganny dekouver kot en vye store par deryer lakaz kot en propriyeter ki'n fek aste La Gogue. Nouvo propriyeter sa landrwa ti enform Kordgard Anse Etoile lo sa dekouvert yer ver 5 er apremidi. Apre ki lapolis ti fer en lafouy dan sa landrwa, zot pa ti vwar okenn eskelet oubyen lezot parti lekor. Sa propriyeter ti dir avek lapolis ki zot ti dekouver sa koksis ler zot ti pe netway sa store. Lapolis pe fer en lanket pour determin lidantite sa zonm, sa dimoun, eskize, si en zonm oubyen en fanm, laz sa dimoun, ki kantite letan in mor e ki mannyer in ariv la. E dan en lot kominike lapolis, Laurine Labrosse, ki annan 31 an, ki reste Nageon Estate Pointe La Rue, i manke kot lakour son paran depi yer swar e i pankor retournen. Lapolis pe demann dimoun ki'n vwar ouswa ki konnen kote Laurine Labrosse i ete, silvouple pran kontak avek son paran ouswa Kordgard pli pre. Prozedlwa 2018 i aprezan legal. Sa i vin apre ki Prezidan Danny Faure in siny sa prozedlwa ozordi apremidi dan en seremoni State House. Prozedlwa pour Bidze 2018 ti pibliye dan Gazet Ofisyel le 20 Oktob sa lannen, apre ki ti ganny aprouve par Konsey Minis son 2 zour avan. Le 31 Oktob, Minis Finans, Komers e Planifikasyon Ekonomik, Dokter Peter Larose, ti prezant sa Bidze avek Lasanble Nasyonal pour laprouvasyon. Apre ki ti'n prezant sa Bidze, bann manm Lasanble Nasyonal ti debat lo merit bann alokasyon sa Bidze pour diferan minister, departman e lazans gouvernman. Kot bann sekreter prensipal e sef egzekitif ti ganny apele pour eksplik depans pour zot minister, departman e lazans respektif. Prozedlwa pour Bidze 2018 ti ganny aprouve par Lasanble Nasyonal le 19 Desanm. E parey lalwa i demande, prozedlwa Bidze 2018 i bezwen ganny sinyen par Prezidan Larepiblik pour li vin lalwa e pour Minister Finans kapab konmans son bann depans. Bidze 2018 i pour en sonm 7 bilyon 900 milyon 37 mil e 193 roupi. Sekreter prensipal pour Finans, Patrick Payet, i dir ki pour sa Bidze 2018, Minister Finans pou fer sir ki i zwenn avek bann minister preske tou le mwan pour asire ki i annan latransparans dan fason ki zot larzan i ganny depanse. Avan ler ki bann minister i kapab depanse, zot bezwen en procurement plan. Sa procurement plan ki i bezwen ganny donnen kot Procurement Oversight Unit, ki pou dir ki kalite bann servis ouswa bann goods ki zot pe al aste, ki bezwen al lo tender ouswa annan procurement procedures ki bezwen follow. Once ki zot annan sa, i pou pli fasil pour zot servi zot larzan. Akoz ou konnen si ou napa en plan, i pou en pe difisil pour ou kapab adapte baze lo ou plan ki kalite sanzman. So pour nou, nou'n asiz avek bann minister la, nou'n fer zot prepar zot cash flow. Cash flow savedir tou le mwan ki bann depans ki zot pou fer lo sa code of expenditure. Baze lo sa cash flow, zot bezwen travay avek procurement pour zot annan en plan procurement pour zot minister, zot divizyon, zot departman. Once ki annan sa, nou annan bann desk officer ki pou travay avek zot, zwenn avek zot, e menm mwan as PS, nou bezwen zwenn avek bann PS ek bann CEOs osi tanzantan pour vwar realizasyon zot Bidze. Msye Payet i dir ki tou le mwan Minister Finans i bezwen soumet en rapor avek Konsey Minis pour fer zot konn bann depans ki zot minister respektif in fer. E kwa ki kekfwa bann defayans, son bann challenge ki pe gannyen, advise Cabinet ki zot kapab rezwenn, sa minis i kapab rezwenn avek son bann teknisyen pour vwar bann defayans ki pe annan, pour li kapab fer sir ki letan i ariv Desanm, in follow son bann prosedir e in kapab depans sa Bidze pour benefis lepep Seselwa. Sekreter Prensipal pour Finans, Patrick Payet, i fer resorti ki Bidze 2018 i konsern tou dimoun dan bann minister, departman e lazans, e ki Bidze i devret ganny diskite dan zot bann rankont ladministrasyon ki zot fer. Nou pe fer sir ki at least donn en pe plis kapasite, pa zis bann dimoun accounts, me tandis bann lezot osi. Me accounts osi ki nou pe met an plas la, ki at least zot annan en reporting mechanism ki proper. Letan zot war en keksoz ki pe mars mal dan sa bann minister, ki zot bezwen fer? Nou bezwen donn en A to Z, ki bann prosedir osi zot bezwen follow. Zot bezwen advise sa Chief Executive Officer dan sa minister, advise son minis e advise Minister Finans osi, la i annan keksoz ki'n al mal. Prezan nou kapab go out e diskite kwa ki'n al mal e vwar solisyon pour sa bann problenm. Osi ozordi, Prezidan Faure in siny kat prozedlwa ki Lasanble Nasyonal in aprouve sa mwan. Sa i prozedlwa pansyon spesyal pour servis piblik, peyman e benefis bann lapwentman konstitisyonnel, prozedlwa pour benefis Prezidan e prozedlwa pour benefis Vis Prezidan. Touzour lo kote finans, Minister Finans i mentenir son desizyon pour pa donn bonous okenn departman ou lantrepriz piblik ki depan lo bidze gouvernman. Sa i akoz ki gouvernman pe donn en 13yenm mwan saler ki lalwa i demande. Avek 13yenm mwan lapey, nou'n dir ki nou pou donn zis 13yenm mwan lapey bann lenstitisyon ki lo bidze. Me tandis ki bann public enterprise ki an deor bidze, zot lib pour zot deside si zot, par egzanp, zot anvi kontinyen ganny sa bonous ouswa sa 13yenm mwan lapey. Me tandis ki bann lenstitisyon ki lo bidze, sa nou'n met kler ki at least si napa 13yenm mwan lapey, la i annan, either ou swazir sa enn ki legalman i korek. SPTC i pa lo bidze li? Non, i nepli ganny son sibvansyon lo bidze. Konsey Minis in rankontre ozordi bomaten State House, kot in diskit lo plizyer size legal e polisi. Parmi, in aprouve pour les Etihad Airways transfer plizyer mil par ki i annan dan Air Seychelles, aprouv lamannman dan egzanpsyon dan tax stamp duty bann lorganizasyon ki pa pou pey tax biznes, parmi lezot. Dan son rankont ozordi, Konsey Minis ti donn permisyon pour Etihad Airways transfer 260 000 par dan lakonpannyen Etihad Aviation Group Investment Holding Company Limited. Sa bann par ki pou ganny transfer i ekivalan 40% lentere ki Etihad i annan dan Air Seychelles. Konsey Minis ti osi aprouv lamannman lo stamp duty 2016. Sa bann lamannman i ekspekte anmenn plis leklersisman e latransparans dan provizyon legzanpsyon. E dan preski menm laliny, Konsey Minis ti osi reviz lalis bann lorganizasyon ki pou ganny egzanpsyon lo tax biznes. Polisi pour peyman tax personnel lo lapey bann konsiltan ek travayer bann lorganizasyon non-gouvernmantal ki ganny finanse atraver bann lorganizasyon enternasyonal oubyen donasyon aletranze ti osi ganny aprouve bomaten par Konsey Minis. Konsey Minis in aprouve pour ki Sesel i organiz en konferans lo lekonomi losean ki rezilyan lo sanzman klima dan Lafrik ki pou fer an Fevriye 2018. Bi sa konferans se pour ogmant konesans e pour endik bann solisyon inovativ pour maksimiz finansman pour siport bann linisyativ soutenab pour lekonomi ble. Konsey Minis in aprouv letablisman lorganizasyon inovativ dan biznes e teknolozi pour deservi bann antreprener ki anvi etabli bann lakonpannyen teknolozi inovativ. Konsey Minis in ganny met azour lo rezilta premye rapor lo Biennale Malobo. Sa rapor ki pou ganny soumet avek COMESA byento, i fer referans lo bann pwen for e febles progranm devlopman lagrikiltir Sesel. Konsey Minis in aprouv en polisi administrativ pour etabli en linisyativ latransparans dan lapes isi Sesel. Sesel ti aprouv sa linisyativ an Avril 2017. I annan konm bi promouvwar dan en fason soutenab e responsab bann resours maritim atraver plis konsyantizasyon piblik e akse kredib avek lenformasyon lo lapes e promouvwar dyalog ant bann diferan partner. Konsey Minis in osi aprouv konstriksyon batiman gouvernman ki pou abrit bann lorganizasyon gouvernman ki an se moman dan bann batiman ki zot pe lwe. Manmzel Brenda Bastienne i nouvo Chairman Board Labank Devlopman Sesel. Se Prezidan Danny Faure ki'n apwent li ansanm avek lezot manm. E Msye Brian Charlette i Vice Chairman. Lezot manm Board i enkli Madanm Aina Barbe, Msye Roy Clarisse, Msye Rupert Simeon, Msye Mark Naiken e Madanm Rosenda Alcindor. Sa nouvo Board i pran lefe le 1er Zanvye lannen prosenn. Labank Santral i mentenir sa menm pozisyon lo polisi moneter pour sa premye 3 mwan lannen prosenn, parey in leka dan sa dernyen 6 mwan pandan sa lannen 2017, kot i pa ni met larzan an plis dan sistenm e i pa ni menm retire. Rezon i se akoz lekonomi pei i stab e kot napa gran logmantasyon dan pri serten komodite. Me par kont, Labank Santral in eksprim lenkyetid lefet ki pou annan logmantasyon dan serten servis ki in dir ki lenflasyon i riske ogmante. Pandan sa dernyen 6 mwan, lekonomi pei in reste plizoumwen stab, sirtou an sa ki konsern pri karbiran ek manze, ki pa'n annan gran logmantasyon lo marse enternasyonal, e alor i napa rezon pour li ogmante lo marse lokal. Apre son evalyasyon pour sa dernyen 3 mwan sa lannen, kot Labank Santral i revwar son polisi moneter pour regarde si i pou kit menm kantite larzan an sirkilasyon oubyen si i pou retir en pe. In vwar li neseser pour mentenir sa menm pozisyon kot i pa ni pe met larzan an plis dan sistenm e ni menm retire. En sitiasyon ki Gouverner Labank Santral, Manmzel Caroline Abel, in dekrir konman stab. En lot fakter ki'n kontribye pour sa stabilite dan lekonomi pei, i lakantite touris ki'n vin isi. Ziska milye sa mwan, in annan preski 332 000 viziter ki'n debarke, konpare ek menm peryod letan lannen pase, kot ti annan 286 000. Pli gran reveni pei i sorti dan lendistri touris. Dan son prezantasyon avek medya lo size polisi moneter pour lannen prosenn, Gouverner Labank Santral in dir ki sa i kapab sanze letan Labank Santral pou fer son prosen revizyon an Mars. Sa pou prensipalman lo logmantasyon dan tarif PUC, kot elektrisite pou ogmante par 20 sou, delo par 56 sou e delo desarz li pou ogmante par 75 sou. PUC ti anons sa logmantasyon pli boner sa mwan e i pou pran lefe an Mars lannen prosenn. Sa parey lezot logmantasyon, par egzanp dan pri bis, Labank Santral in dir ki pou annan serten presyon lo bann lakour e lo lekonomi an zeneral. Menm si i trakas nou, me selman parey mon dir, akoz i en sanzman administratif, nou pa krwar nou devret aziste nou lekor la, akoz sa sanzman pou arive. So, sanmenm sa ki Labank Santral in pran li en pozisyon en pe pli cautious, i dir i pa ser la pour sa premye kar lannen, me anmezir sa bann lezot keksoz i sanze, parey sa bann diferan peyman ki al dan diferan direksyon, bann aktivite ekonomik ki vin ler gouvernman i konmans servi son bidze, ki mannyer sa bann larzan i ganny sirkile, ki lefe i annan lo demann pour deviz etranzer, la ki Central Bank i pou war ki nivo presyon i annan. An se moman, rezerv pei i 544 milyon dolar Ameriken e to lenflasyon pour le moman i 3.9 poursan. Lenflasyon i ekspekte ariv 4.2 poursan dan sa prosen 3 mwan. Labank Santral pe sirvey sa sitiasyon de tre pre e pe ankouraz dimoun pour ekonomiz en pe. Nou pe koz ek bann labank pour regarde eski zot annan bann fason save larzan ki adekwa pour tou kous saler. Akoz nou konnen pour dir saler i konmans depi minimum wage i monte. Eski ozordi en dimoun ki son saler i en minimum wage, ler i get tou son bann depans ki i annan, eski i annan en fason ki kapab ankouraz li met de kote en pti keksoz? Kanmenm pa bokou, me i kapab met de kote en pti keksoz. To lesanz li, son valer pe kontinyelman desann fas a roupi ki Labank Santral i dir i ankor dousman e lo en nivo ki pa alarman. Dolar i sa deviz ki pei i servi plis. Dolar fas a roupi i ankor stab, konpare avek ero ek liv sterlin ki zot, zot valer pe desann. Labank Santral in dir ki menm si ero pe perdi son valer, sa pa en problenm pour bann biznes ki servi bokou ero, parey dan sekter tourizm. Okontrer, i en bon keksoz. Sa depresyasyon ki pe arive ek ero, pour li pa en keksoz negativ. Akoz ou devret get lekonomi an zeneral. Si ou lekonomi i eksport plis ki enporte, en depresyasyon i bon li. Akoz lekonomi i zwir en reveni ki pli o dan son lanmonnen lokal. Tandis ki nou, nou on the reverse side, nou enport plis ki nou prodwi. Sa ki nou prodwi se servis. E la kot sekter touris i antre. So, ozordi, sanmenm sa mon pe dir, dan nou lekonomi ozordi, i annan sa konponan ki pe mars byen. Tourism i pe fer byen. I annan logmantasyon dan arrival, i annan exchange rate ki pe depresye, i ed li. Me tandis ki lo lot kote, akoz nou enporte, en depresyasyon i pa ed nou, e sa depresyasyon i ki lo dolar, nou enport lamazorite keksoz i ganny peye an dolar, so i pa ed nou. Tou lantrepriz piblik ki tonm anba Komisyon ki sirvey bann antrepriz piblik, PEMC, pou bezwen fourni sa komisyon avek bann lenformasyon ki neseser e dan en fason ki korek e regilye. Sef Egzekitif PEMC, Msye Georges Tirant, in dir ki komansman lannen prosenn, zot pe al zwenn sa bann lantrepriz pour sansibiliz zot lo sa bann regilasyon. E resaman, sa komisyon ansanm avek bann zofisye Minister Finans ti swiv en sesyon pour ranforsi zot kapasite pour sirvey e ed sa bann lantrepriz. Sa sesyon ti dirize par eksper Sant Lasistans Teknik Rezyonal pour Sid Lafrik, AFRITAC South, kot IMF. Liniversite de La Digue i parmi sa plis ki en ventenn lantrepriz piblik ki egziste isi Sesel. Resaman, atraver lanket piblik ki Komite Finans e Kont Piblik de Lasanble Nasyonal ti fer lo son sitiyasyon e performans finansyel, e osi swivan rapor ki Komisyon ki sirvey bann antrepriz piblik, PEMC, ti'n pibliye lo son performans pour lannen 2010 a 2015, ti aparan ki ti annan bokou defayans dan son performans finansyel. Se zisteman avek bi ed li pli byen kapab zwe sa rol pour sirvey sa bann lakonpannyen e osi ed zot pour pa tonm dan difikilte, ki Sef Egzekitif PEMC, Msye Georges Tirant, i dir i ti rod lasistans Sant Teknik Rezyonal pour rezyon Sid Lafrik, AFRITAC South, kot IMF, pour donn zot sa sesyon formasyon. I dir ki sa formasyon in ed PEMC e osi bann zofisye Minister Finans konpran pli byen bann risk ki menas bann antrepriz piblik. Par egzanp, zot performans, zot bann posibilite litigation, letan zot pran bann loan, ki bann garanti Leta ki permet pei pe pran pour zot. E monitor sa lo en monthly basis, si oule, e provide Minis Finans ek zot bann minister, bann minis ki osi responsab zot, bann lenformasyon korek e dan en timely manner, parey nou dir an Angle, ki pour evite ki annan okenn difikilte ekonomik. Msye Tirant i dir dan lepase, in annan bann antrepriz ki pa'n annord avek zot bann rikord finansyel e ki ler PEMC in demann zot bann lenformasyon, zot pa'n kapab fourni bann lenformasyon apropriye. I dir ki se pour sa rezon ki komansman lannen prosenn, PEMC pou pli serye lo sa kote. Tou lantrepriz piblik ki tonm anba PEMC, zot pou bezwen donn lenformasyon dan en timely manner. Sa zafer kot nou pa anvoy lenformasyon, nou napa letan, sa pa egziste. Nou pou zwenn zot an Zanvye, Fevriye, ki pou dir zot nou bann requirements, zot pou bezwen abide e donn lenformasyon korekteman. Eksper sorti kot AFRITAC South, kot IMF, ki'n diriz sa sesyon formasyon, in dir ki sa lasistans teknik ki PEMC in rekomande avek IMF i montre ki sa komisyon i angaze pour kontinyen amelyor servis ki i ofer bann antrepriz piblik. Our assessment, we have discussed during these 2 weeks, is that they are doing very well, but they have to improve information sharing, to work more closely with state-owned enterprises and share information. And this is not, we say, not only oversight enterprise, but in the meantime, an enterprise that will support SOEs, public enterprises that have problems or when sometimes they need the support of the government, the PEMC is the right institution. They have to go on and to discuss and to request the support. Dimoun ki pas anvil depi yer kapab remarke ki bann vander ti pe vann zot bann prodwi lo trotwar ansyen magazen STC olye dan parking STC parey ti'n ganny organize pour zot. Sa bann vander i dir ki zot in fer sa pour anpes zot bann prodwi ganny andomaze akoz move tan. Me serten marsan ki annan laboutik in proteste kont sa, an dizan ki sa bann vander napa license. En group zot in ekri en let pour eksprim zot mekontantman. Byen bomaten, enn bann vander pe prepar son bann prodwi pour li vann. I annan 5 an i pe fer sa. I dir ki'n osi rod en dimoun ki pe asiste li pour vann son bann prodwi. I dir avek gro lapli ek divan, i deside pour li osi vann son bann prodwi la lo trotwar kot ansyen magazen STC, kot i pa ava andomaze. I dir ki i annan en license boutikye, me i vann son bann marsandiz pli byen la. I ti pare pour koz avek nou, me pa ti oule ganny filme. Nou tou nou pey tou nou fre nou. Parey nenport ki pey license, tou keksoz, parey nou pas airport, nou pey nou tax parey. Nou annan travayer, parey napa en madanm pe travay avek mwan, nou pey li, ler i vin la, ek nou fer zournen, nou pey li son casual, normal. Apre parey nou kot tax osi, return tax, nou fer parey tou dimoun i fer lafen lannen parey. Tou keksoz nou pey parey. Bann lezot vander osi ti lo trotwar STC pour vann zot bann prodwi. Ezia Esther, li, i dir ki lapli ek divan in fini kas son stall ki ti dan car park STC, e sa in fer li vin la kot i ete lo trotwar. Actually, we didn't stop. We didn't like to stop. It was because of the heavy rain and the heavy wind. It was like a cyclone which flew away our tents and our tarpaulins. So we were remaining with no tents. We can't put our things in the rain. So we had to find somewhere where there's shelter for us to be selling our commodities. That's the only reason. You can see for yourself the broken tents, tarpaulin shattered. Bann lezot vander osi dir ki zot in vin la kot sa trotwar akoz lapli. Divan, lapli, me selman ler mon pe gete sa gro divan ler i vini, nou sey tyonbo kot nou kapab. Me selman la restan bout i mouye, nou napa sa sipor. Konpran? Nou tousel, me selman nou kapab ganny en pti sans pour nou bouz la. Serten marsan ki annan laboutik pa dakor ki bann vander pe kapab vann keksoz san en license laboutik, zot in ekrir en let dan zournal Today ozordi. Zot dir ki zot pe pey tax ek license, osi byen ki 13yenm mwan saler pour bann travayer. Zot in menm menase pour sorti dan laboutik e al vann dan semen. Bernadette i en boutikye ki pa ti oule nou filme li, me i dir ki in ler pour lalwa ganny respekte. Mon pa war en sans ki sa bann dimoun i ganny license kan zot napa laboutik. Akoz retail i pa sipoze dan bor semen. Retail i sipoze dan en landrwa kot ou sipoze pe fer retail, ou annan ou en lagreman ki'n ganny fer par sa owner, sa propriyeter, sa building owner. Denzel Moustache, li osi i propriyeter laboutik, i dir ki gouvernman i bezwen vin pli serye e met lalwa an aplikasyon. Wi, pour vann retail, ou bezwen license retail. Sa license, son non i dir sa li menm. E sa i en issue lotorite, ki lotorite li menm li pa ganny konpran ki license i issue. Ou konpran? That's the problem of the authority, ki zot dan lotorite, me zot menm zot pa ganny konpran ki license ki zot issue. That's one of the biggest problem dan Sesel ozordi. Se ki bann ki dan lotorite, zot menm zot pa ganny konpran kisisa ki zot pe fer. Pli boner sa mwan, en reprezantan SEPA, lazans ki promot devlopman bann pti biznes, ti dir ki sa bann vander i annan ziska le 31 Desanm pour vann zot bann prodwi dan sa landrwa lo parking loto STC. Etidyan S5 pou aprezan fer bann tes medikal konmansman lannen prosenn. Sa desizyon in vin apre ki responsab pour progranm lasante zanfan dan lekol in vwar ki statistik i montre ki zanfan pe ganny relasyon seksyel boner. Sa seksyon in osi revwar bann tes medikal ki ti deza pe fer dan bann lekol. Lasante dan lekol i vize spesifikman pour bann etidyan e i pou enplik paran, ansenyan e lezot travayer kot lekol. Responsab pour sa progranm, Madanm Georgiana Marie, i dir ki en progranm prevansyon kot zanfan lakres P4, S1 e S4 i ganny teste. E si i annan okenn problenm lasante ki ganny dekouver, zot ganny refer kot dokter pour bann swen apropriye. I dir ki aprezan zot in enkli etidyan S5 dan sa progranm. Ti annan en study ki ti fer lannen pase dan bann lekol segonder, e nou'n vwar pour dir 25% bann manrmay ti'n deza annan relasyon seksyel e annan relasyon seksyel byen boner, laz 12 an, 13 an. E nou ti vwar osi ki 33% sa bann manrmay, zot ti'n deza annan relasyon seksyel avek plis ki en partner. So, sa i zis sa bann manrmay ki'n ganny pick up dan sa study. Me letan nou get otour nou, nou vwar pour dir nou bann zenn i seksyelman aktiv, nou bann zenn pa neseserman pe servi okenn proteksyon ler zot pe ganny relasyon seksyel, e nou vwar osi bann lansentman. Madanm Marie i dir ki sa bann tes i osi en loportinite pour sa bann etidyan ganny counselling. Tes zorey i en nouvote dan sa progranm. Zofisye medikal pou fer sa tes lo zanfan P4, S1 e S4 kot lekol. Nouvo ankor dan sa progranm, etidyan S1 pou aprezan fer tes VIH sida avek konsantman paran. E sa ki sanze, se tes ki zanfan ti fer dan lakres pou aprezan fer avan ki zot al lakres. Petet mon ti a profite pour dir bann paran, si zot in ganny apele pour anmenn zot zanfan kot klinik pour ganny screen, silvouple, anmenn zot zanfan. E sa screening ki pe ganny fer dan bann zanfan avan zot antre lakres, savedir dan bann laz 3 an edmi, nou apel li en early childhood profile, e i en dokiman koumsa. E sa, ler sa zanfan in ganny screen, okenn problenm ki ganny idantifye, si fodre refer li avek dokter, avek bann spesyalis, sa zanfan i ganny refer. E anmenmtan osi, ler sa zanfan pe al lakres, sa dokiman i al ek li dan lakres. So that bann teachers lakres i konnen ki febles sa zanfan, i ed zot pour zot kapab planifye pour zwenn bezwen sa bann zanfan. E anmenmtan osi, ler ki nurse li pe screen sa bann zanfan, paran i la, so nurse osi i advise paran ki bann keksoz ki kapab fer pour li ed sa zanfan, par egzanp, si ankor lo Pampers pour train li pour servi toilet, li ki ler i ariv lakres, in kapab fer sa bann aktivite lo li menm. Avek lentrodiksyon sa profil ek lezot tes ki sa bann zanfan ek zenn pou aprezan fer, sa a permet zot konn pli byen zot kondisyon lasante. Vwala, se la ki nou bilten i terminen. Mersi pour latansyon e bonswar.